Mes frères et sœurs en Christ, bonjour. Aujourd'hui, c'est le lundi 11 avril 2022. Nou entre dans la Semaine Sainte. Kouma nou kone, Zedi Sin, Zezi pou reyni tou so bann disip, kot li pou donn so lekor ek so disan. Seki nou apel la Sint Senn ou Lekaristi. Kouma nou kone, Lekaristi, se labaz mem de not fwa kretienn, kot Zezi donn so lekor ek so disan. Me vandredi lor lakrwa, ena de parol ki Zezi dir dan so lagoni avan li mor. De parol kontradiktwar, me tre for. La, Zezi lor lakrwa la, hein. Li dir, "Papa, kifer to finn abandonn mwa?" Sa enn moman. Enn lot moman, li dir, "Papa, pardonn zot, zot pa kone ki zot pe fer." Nou pou eseye konpran sa de parol kontradiktwar la. Kifer dan enn moman Zezi dir sa, dan lot moman li redir enn lot zafer? Kan Zezi dir, "Papa, kifer to finn abandonn mwa?" Sa montre enn sign de febles. Sa montre ki Zezi finn nepli kapav, finn perdi tout espwar, finn perdi tout esperans. Me nou bizin konpran enn zafer. Zezi limem, li ti alafwa om e alafwa Die. Li ti ena de sibstans. Samem ki nou dir Zezi ti konsibstansiel. Alafwa om e alafwa Die. E la, dan sa moman la, dan sa gro soufrans kot li ete la, Bondie, nou Bondie Papa, lao, lor so plan damour pou nou, lor so plan de redanpsion pou nou, kot pou raste tou nou pese, li pran so sel garson inik ki li ena, ki li mari kontan, li fer sa redanpsion la dan tout ladouler ki ena. Savedir la kot Zezi ti ete, li ti totalman om. Se dan laser doulourez, totalman om, ki set redanpsion finn fer, ki set rekonsiliasion avek so bann zanfan ki li kontan finn fer. Se dan sa douler la ki sa finn fer. Sa nimero 1. Sa montre kouma Die vreman kontan tou so bann zanfan. Finn ena enn rekonsiliasion kan sa disan la finn koule lor sa lakrwa la. Inn raset tou nou pese ki ena. E dan ladouler, antan kom, an tout soufrans. Se poukwa kan nou get bann dimoun malad, kan enn dimoun dan sa gran soufrans la, nou antan ki batize, kan nou trap zot lame, toultan nou dir li, "Zezi avek twa dan sa soufrans la. Li pe soufer ansam avek twa." Se enn konsolasion ki nou donn bann dimoun ki malad. E vreman, Zezi avek nou dan tou nou soufrans ki nou ena. Mintnan, kan li dir, "Papa, pardonn zot, zot pa kone ki zot pe fer." La ki'nn arive la? La, il était à la fois homme et Dieu, la, il était Dieu. Setadir sa Papa disiel lao ki kontan nou la, li an son Fis. Se li ki parl an son Fis. Malgre tou sa bann kriyote ki ena toutotour la, tou kriyote ki ena toutotour li'nn sibir la, la, so lizie kot ete? So lizie dan leker de tout se personn ki ti la. So lizie brake lor leker tout se personn ki la. Et même jusqu'aujourd'hui, les yeux de ce Dieu qui nous aime, li res touzour brake au fond de notre cœur. Kifer? Au fond de notre cœur, ena enn soufrans. Tou violans ki ena, anba sa violans la, dan leker ninport ki dimoun, ena enn soufrans. Mem enn peser, enn dimoun ki esklav enn pese, ki depandan d'enn mal. O fon de li, ena enn soufrans. Enn droge ena enn soufrans. Enn prostitie ena enn soufrans. Enn klosar ena enn soufrans. Enn dimoun ki zwe tou so larzan ena enn soufrans. Enn kourer zipon ena enn soufrans. Tou ena enn soufrans. Tou seki sazi de mal, o fon, ena enn soufrans. Me Die, so leker pa avek sa dimal la, li. Pa avek sa inpirte ki ena dan nou la, li. Nou ena enn Die ki so regar res brake o fon de not ker, dan sa soufrans la, so lizie res brake. Ki sa bann dimoun ki ti otour de Zezi sir lakrwa la? Nou koumanse group par group. Nou pran bann solda romin. Sa bann solda romin la, kan finn gagn lord pou krisifie, nou apel zot bann bouro. Ou krwar zot pa ti ena soufrans? Kan lerwa inn sign sa dekre la, bizin krisifie, zot pa ti ena soufrans dan zot? Zot osi ena soufrans dan zot. Zot ena konsians dan zot ki ena kiksoz de mal ki zot pe fer. Me lotorite pe donn lord pou fer sa, bizin fer sa. Si pa fer sa, zot mem pou mont lor lakrwa la. Parski sa lepok la, dan Romin, dan so gouvernman, so bann lalwa, si to enn Zwif ki to'nn komet enn betiz, enn krim, to bizin et krisifie. Me si to enn Romin, to pa krisifie, dekapit twa. Se poukwa Sin Pol inn dekapite, parski Sin Pol pa ti enn Zwif. Me Pier inn krisifie. Kouma nou kone, latet anba, lipie lao. Pier finn krisifie a lafin. Zot osi, sa bann solda romin la, ti ena enn soufrans dan zot. Die ti avek zot osi, o fon de zot ker, o fon de zot leker, zot ti ena enn soufrans dan zot. Nou vinn lor skrib ek Farizien. Zot, zot osi ti ena enn soufrans. Zot telman inn ankre dan sa lalwa de Moiz la, ki zot ti lwin de lamizerikord de Die. Zot per, se kwa? Atansion ki Erod kraz tou zot establishment net. Si Erod kraz tou zot establishment, zot fini. Sirtou bann gran pret, bann skrib. Nou kone kantite domine zot ti pe fer avek bann tipti. Zot isi ti ena enn soufrans, me zot ti aveg. Sa Bondie ki kontan tou so zanfan la, so lizie ti o fon de zot leker. Die ti konpran zot soufrans, me zot aveg, zot pa tande, zot pa le konpran. Malgre tou sa, malgre tou sa bann mirak ki Zezi finn fer la, zot pa finn sanz enn iota. Zot telman, telman, telman ankre dan sa lalwa Moiz la. Pas akote. Lalwa, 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 zot pas akote. Mintnan nou vinn ar lafoul. La kouma yer dimans de Ramo, Zezi pe rant dan Zerizalem. Nou trouve kouma lafoul pe kontan Zezi pe rant dan Zerizalem. Pe lev palm, Ozana, Ozana, nou lerwa pe rantre, nou lerwa. Be apre ki'nn arive? Lafoul, li, li ti panse sa lerwa ki Zezi pe dir la, enn lerwa gerye, enn lerwa gerye ki pou anlev sa gouvernman romin la lor tout Lapalestinn. Sa lerwa la pou touzour fer mirak pou nou gagn manze, sink dipin, de pwason, li fer mirak pou nou manze, li touzour pou fer mirak pou nou kontign gagn manze. Or, kan inn ariv laba, zot tourn li isi pe ale kouma dir enn soz. Kouma dir enn dernie bandi li isi pou ale, pou al krisifie. Ala zot sanz kazak. Zot opte pou tir enn Barabas ki finn fer krim. Zot vann Zezi sir plas. Zot vann Zezi sir plas. Zot isi, zot ti ena enn soufrans, enn desepsion. Kan nou get le de disip d'Emmaüs, nou konpran sa bien, sa desepsion la. Sa lafoul. Mintnan nou vinn avek lefam. Levanzil dir nou ti ena bann fam ki laba. Ki bann fam ki ti ena? Ti ena Marie, lamama de Zezi, lakouzinn de Marie, ki ti apel Marie mem egalman, e Marie Madeleine, Marie Magdala. Le trwa Marie ete la. E ki pa dir nou, ti ena Marie de Betani isi ti la. Ki pa dir nou la Kananeenn, la Sirofinisienn, li osi ti la. Ki pa dir nou la Samaritenn obor dipwi, li osi ti la. Ki pa dir nou lafam adilter ki Zezi ti pardone, li osi ti la. Nou pa kone, ti ena bann fam ti la. Zot ti pe plore. Savedir kan zot ti pe plore, zot osi, zot ti ena enn soufrans dan zot. Savedir, kan Zezi dir koumsa, "Papa, pardonn zot, zot pa kone ki zot pe fer." Dieu le Père, lizie de Dieu le Père ti fokaliz lor tou sa bann leker la. C'est un Dieu qui cherche le cœur des hommes. C'est un Dieu qui nous aime. C'est un Dieu ki inn avoy so sel Garson Zezi pou rachet tou nou pese. Un Dieu qui nous aime sans condition et qui nous aimera toujours, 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 toujours. Li dir limem, "Je serai avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde." Voilà ce Dieu-là, mes amis. Voilà ce Dieu. Pa ninport kel Dieu, fode pa nou fer atansion. C'est le Dieu d'Abraham, ce Dieu d'Isaac, ce Dieu de Jacob, ce Dieu de Moïse qui nous aime tendrement, ki touzour avek nou, ki kontan tou so bann zanfan. Tou, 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 tou so bann zanfan. Kan sa redanpsion la finn fer, sa redanpsion la finn fer pou tou so zanfan dan lemond antie. Petet ena ki pa ankor konpran li, me pou arive konpran li, parski Zezi ti dir enn fraz, "Personne ne va au Père sans passer par moi." Tre gran fraz ki Zezi ti dir sa. Nou tou nou pou pas par li avan ki nou al zwenn Papa la lao. Mezami, mo swet zot enn bonn Semenn Sint. Anou viv sa pasion di Kris la bien, tandreman, avek tou emosion. Se Triduum Paskal. Amen.